Lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songno, phaidi chwng Elembak Kwtharni kok tangsa tangnwi khwnalainai. Mathai sima kothoma kahamni rem 7ni 13ni simi 14 jora twi. Oro kok bokhorok swijak tongo dugar kesep. Phaidi chwng khwnalainai. Dugar kesep twi hapdi, tamni hwnkhe morke lamani dugar wngkha kuar, lama bo kotor, hakhe borok kwbangmano abo twi himo. Thangnani lamani dugar wngkha kesep, lama bo kuthuk, hakhe kisa bororokno abono saui mano. Kaitorni Elembak Kwthar khwnamani jotto khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kuplung khe rithung. Amen.